Ignoren el desorden. O sea, para que se den una idea, así es como está acá. Y esta es una canasta que yo tengo de otro Titán que tenía. Y como van los discos, van así. Así van. Cuatro van ahí y uno cruzado. Mira cómo está ahora. Qué hijos de puta.